is úntach an rud é an tólas á túil, agus cabhróidh Pádraig ruá Súilleabháin lom teacht ar hiiscint níos fearr ar henachas na dúchaí seo. Pádraig, des búla le, chun stán tú? Fada bhil, chun sáta héin. Go bra. Seo triple an sa Diarmuid agus muinte na háte, déirdís dagar fá ceistera, cáine arína ná an bhór, muingin ain. Is tóg bhfuil an sa áideigin, but triple an áceart. Sí sin dír an sanis mar a bhfuil glasise bheog vídeoch glasín agus sin foinse na Cois Móire. Triple áit a bhásan Luachra. Seanna ocla is é atá imithe as an gaint agus as an deanga. Inis dom fé Sliabh Luachra, cáhfuil Sliabh Luachra go díreach bhfuil tóran leis? Mar sáil de ceist bhúr ada is Diarmuid gan áras. Well, hos nófa an déh seo, an déh hir de chiileárne, fan na sléibhte, sirgurí seáir a bhfuiling istócha agus an son an as cofa le Ileán Chiarraí tá séis trí an tán an son. No, is an son masin dar le atá sé, mar tá an talamh ní siróhá agus na daoine gan áras sin na daoine tán, daoine speisialta, tá deisféalaíochta bintló agus bhí riamh agus tá fós fiúháin sa bhéarla. The Cuirfidh fear go trálí fear ó Sliabh Luachra. Well, howdy all out in Sliabh Luachra, here not too bad, trying to keep the wolf from the door, our souls out of hell, and our names out of the paper. So, tá an deisféalaíochta gan an áras agus de réad mar a gridin tú sir go dró with say abmis mala, ahrín na daoine agus ahrín an talamh agus ní bhíon Luachra an son hir. Gandó tá cáil na filíochta ar Sliabh Luachra. Cé hiad na daoine móra? Se, gáin mar a dúra mar Diarmuid agus Annraoi Súilleabháin agus an son fearile dunacha ó scanil. Bhí sé féh lá sa chéad leidean néhuaistíag ó mar hampla tá dántagainn ó 8 agus dántagainn uig 8 But bhí dúnach ó scanil ar an éanach agus bhí maideige a maide anna speisialta ar fad, agus gcuideag an maide, agus cad a dhéon sin ná dána dhéanamh ar sin né bhéirsa díag, nílim chun éir iad rá, but bhéirsa né díag, ba haraman dín dom chlís dom géagah ar vadra fíl dá díoch go chréasach, ar heistil san ihe dá gcuíocht nó réalta, ba hafil le sílse, imhlíse, an coilgas. Tá cúpla líne eile ag dunacha Diarmuid a barantas cuardaigh nó search warrant for a loan lost by Dr. Dunacha ó Kinelly, den éigen, agus siad an chiad dá líne. Is dulibh an cás nar bobl le tracht ón léim go muisire, ó abhainn an grín go cuileann chuomh is go bar na triple. So tá an triple luite an sonnig dúnach ó scanal a ríist. A ríist, gosh. Agus nach bhfuil meadreacht agus rithim an áráin in sna bhéirsaí sin chomá. Agus bhí sé sin ag na daoine ag an gosmhaintear go dtí gur hála an tobist mhór an son an Ráth Mhór agus dimig a lánacha fuair dimig siad sa chré agus iad marmh ach a lánacha thar lear agus istóim gur thugadar bhí sé sin ina gceann i mastin nó in snastráil agus sin an daine a dhéana sin dúnach ó scanil. Agus nach úntar an rud é go bhfuil an cuine sin tucha a gutsa leat. Agus dúnacha bio fós nuamh. Agus is úntacha an chuine ar na daine seo atá mehénis ag gáin ón rua agus dúnach ó scanil agus mar a deirim an bhainte tágáil leis an áin leis an glasín seo agus iad dul méid an támhar fad. Ó chlippil go chuine ócail. Sin é go díreach. Agus an áhainn ag éirí níos mó.